iya udah gelap banget. Buset dah, ini mah bakalan hujan gede. Ayam. Makan dulu, beda geluduknya. Bukan, orang gue lagi atur lighting. Lah, terus suaranya? Tuh. Suara batuk lu udah kayak geluduk. Ini. Deh, itu mah uduk. Ya udah sih, maaf. Namanya juga batuk berdahak. Ya udah nih, minum aja nih lohan cough juice untuk bantu meredakan batuk berdahak dan ngelegain tenggorokan. Nih, minum dah. Kan hujan kan tuh. Bukan, gue juga kayaknya lagi batuk dah. Boleh minta nggak? Cari yang dari SSA.